Tini degree college je TSF by TISF ni kisa wala le yong ni khana mani abo bom hai rokong kha bom hai thang sokoi ka tabu chindra hambai media rano tini je komrang degree college je party laimani fungni abo 10 ta roni simi aro tini kaisa je poster tongo joint TSF noi abo thepodak tongmani abo khana mani ka borok phajai abo chiri dikha chiri phajai borok council habai je TISF council habai chini chrai rongno chini arbo chini council ni borok tongo borokno kisa choprop bai table ok sabai kya chair ok sabai borokno bukha boi 4-5 jona injury ngai hospital ok khlaija tabu chung borokno x-ray khainan talangai thangna nai tongo akai abo ang payment pore kisa control of haikya control of payment pore jepro lathi rok rakha bobo ekdom injury rongjak tabu chung ko radapur thanao phaiei police rok bai console khai tongo angkai जों आबो नायो जे borok thansa hanai je salai tonglai mani abo kon kaisa thansa nugbai ya je kaisa council thiba duita organization tongo haibano borok जों agin sibno borok no mili samung khaidi hanai agin sibno sai phaijak but bongni wan somani ba bongni je motive tama je abo pungai kheno phatsa council habai chair rok bokhoi table rok bokhoi tin trai rok no buman abo belai khaya जों abo justice nayo abo dati sini police protection ba sini the college ni administrative borok dati kabono sort out khaito asuno ang tabuk kisa sini the college council ni sini student bok kisa describe khai sawono phongni sini tam party laika asal party mung khai tamo tini je oba ke choprop lai mani abuni oklogo jotona sari kaham sini jota media person ono ko khyama hai mia sini Sodarwis tai kumlung unit reform tong nga abun tuyei usgang us phaiei kaisa poster thepai ke sini mane college boundary bisingo nga thebe mane bisingo borok tini phaiei samni permission nai norok the nge saka norongni organization norongni samukhai tongni sini organization je student je DSF krungna musungnai borok join khaiman nei sing theka ini samani pore borok sinje siang phaijak do borok college sinje siang phaijak phaiei sini GS ni bini asuk thai bini share ono sabai baiei tai sini TSF ni je logo je poster je logo tongna amna sirei bor khibir ka ngai je sin table bokhokjak जों thai singkya bok bai saimam le tangai ombai ko chair ono norok bokhok ni singa tong borok sawa BP ni permission ara no tayam tin BP o sin college da BP ni keriko जों o je BP ni nai suru जों fresh sa bono 2 din ni bai je BP ni chongmani bo BP ni gosi da thianse bo BP chongmani ka haibano sin boro council sin boro ko 50 ba sin bo par tong angga जों themani जों saka do kok samani bisingo to sakang malai ble ya saleman bisingo borok tamka sin GS number attack khaikya tai singma ba attack khaikya sin total 6 jona tabi injury rungjak masa sin sergeant council member bini bohimi mali atawo bini yakong onek injury rungjak aba haita angga yasuno abono toilei borok bai kok da salake tam khaile salema pore teacher rok sawo je oma hai je college ni mari rong no sokhai rong no borok college tik laina kok sawo restricted khaine kok sawo angka dari dati mar teacher bai step na hatang dati na action hatang borok no je college ni kaisa rule and regulation no sokhai ke borok aba haita tabung norok le tam nai abono mimang sana nai na जों नायो जे borok samni par tubui borok je TSF no amdike mane disrespect khaikya tamne tamde khaikya samon te justice nai je tai sini TSF ni je logo no borok sirkha abo samelen sajalia sara tripura ni jor tripura saron saimona TSF tam khaitong tabuk borok TISF borok tabuk borok to norok no choprop kha abono rogai borok tabuk bob hai step na khangkan norok santosh tongjak nai जों नायो जे o je sunai ta khanya rong no borok no college ni tiklai rutang tai sini TSF no je disrespect khaimani borom yang mani amon tai TSF no borok matma sanai tomuno jodi nakar saiyangke busungna noroni step tam tongnai saimanai TSF tamo TSF 53 years romi tokon bai samongkai tongo
जों नायनाय जे थांजा आबैया जों थांजागोन सामखाय दं जों TISM रेसपेक्ट रिया बा सिनि अर्गानाइजेशन सिं TISM जे डिसरेसपेक्ट खायमानि जों आबोनि बर' जखन एक्शन नाय आबोनथिखौ नैयाके नुनाय अदर जबा TISM जेहेतु तिनि रादापुर थानाव फाइलेमोन इयाव बखे तामनि बागै सफाइलेमोन जों पुलिस दा कनसाल खाय दं बर' ताम सा जों नायलेगोना सिनि स्टुडेन्ट आसो बुजामानि खाय प्रिन्सिपालनि बिसकांगो खाय पुलिसनि बिसकांगो सिनि फरकसा सिनि काउन्सिल मेम्बार बर' बुखा याकि साका आबोनथै माने बर' ताम सा जों आमनि सोनायना फाइलखौ